Bye bye. Ngapain langsung nentuin ya? Mau play first atau second? Gue boleh lihat kartu dulu gak? Gak boleh kan? Apa? Gak boleh kartu dulu. Nggak boleh. Dari awal langsung nentuin. Lu mau first second? Serah lah. Gue bebas deh. Benak first second sih. Tumben lagi mau mikir. Gue first deh. Gue first. Oke. Tadi waktu gue lawan lu, gue first atau second sih? Gak inget deh. Rada lupa gue. Gue juga gak inget itu apa kali. Hah? Gue chat. Karena lu mau balik. Abis ini satu game. Lu harus buru-buru atau gimana? Jadi gue minggu depan ada izin pergi. Oh. Iya, kita nonton. Kunci mobil gue di mana? Oh ada. Ini udah anjir. Oh udah. Gue first kan? Asu. Tah Moira. Mulligan juga. Gue first ya. Ambil satu. Udah? Kristal. Terus Green. Leonis. Terus dah. Satu kristal. Kristal satu kan? Satu kristal. Mati Leonis. Udah, go. Bel, break Lilith ya. Terus attack dulu. Sudah, enter. Satu kristal ya. Terus udah, go. Tangan satu ya. Terus ambil backup. Backupnya apa? Gila. Attack dulu deh. Ini. Masuk. Ini juga. Masuk. Main phase 2. Enter dulu. Ambil dua ya. Anjir. -8. Udah, itu dulu. Oke. Udah ya, terus satu. Enter deh. Sorry, attack face maksudnya. Ya, masuk. Dah.
Tembak kirim. Mhm. Dapat satu kristal. Combat. Pukul. Hilda draw 1. Ya. Pukul. Pukul. Kikulain X burst kasih Ella ya. Ya. Udah. Tuh. Enggak berteh. 2 kristal terus enter Kan 4. combat deh. Pukul. 7 ya. Blok deh. Mati ya. Pukul. 5 sekali. X burst 1 kristal. Kristal 3. 3. Oke, gue dulu. Attack dulu deh. Ini Masuk. invest 2. Kirin. Ya. Rebel Akpel untuk break itu. Ya. Bayar 1 kristal. Terus sudah deh, enter dulu. Kristal 3 ya. 2 kepake tadi. Bisa sih. Combat. Combat lagi. Anjir. Satu, dua. Ini ya. Ya. Buang satu. Draw 2. Discard 1 ya. Ya. Hidupin. Dia. Kirim naik tangan.
Kiri naik tangan. Satu kristal ya. Glaciela. Satu kristal. Lilit. Tangan satu ya? Iya. Hand 2 ya? Hand 2. Semuanya baru masuk ya tapi? Iya baru masuk. Break dulu. Remove 1 ya? Satu kristal. Lilit. Makan 1, haze pukul 2. 2 damage ya? Udah aku. Alvinot, draw 2, discard 1. Iya. Habis itu balikin Glaciela. Kristal habis kan? Oke. Glaciela tadi satu kristal ya? Sorry, ini remove 3 summon. Untuk main Minwu. Terus yang bisa attack ini dong ya tadi. Damage 6. Attack dulu deh. Oke udah. Hand 3 ya? Satu kristal. Cek top. Backup. Oke. Combat. Respon satu kristal ya? Oke, pakai dulu ya, biarin dulu. Pukul. Blok pakai ini. Sama-sama mati ya. Pukul. Ini baru turun ya? Berturun ya. Pukul. Respon dulu deh. Bayar satu kristal, tembak Lilith. Pakai Glaciela. Tembak Lilith ya? Habis itu blok. Ya.
Pukul. 7 ya? Apa? Minu deh. Bentar. Ya, Minu. Dah, gue dulu. Contoh ya, untuk ambil kabel apel. Tuh. Break Sarah, Ya. terus attack. Gak bisa tembus minggunya. Lu mikirin Minu terus ya dari tadi? Gak bisa tembus. Gak bisa nembus. Gak Ability-nya maksudnya kan? Gak bisa. Pasti di cancel salah satu. Iya. Kayak percuma gue buang pulsa banyak. Oh, iya. Ini sekarang gue yang choose atau gimana? Gak tahu. Yang Salah nentuin boleh main flavor. Oh, oke. berarti gue first lagi. Oke. Lu first kan? Keep deh. Gue first ya. Udah, gue. Itu buang apa aja tadi? Oh, satu kristal. Panas banget kuping gue. Adalah. Oke, enter deh. Ramadari Riku. Satu kristal lagi ya. Aku. Mandanis, udah deh. Udah, gue dulu. Oke. Kristal lagi. Terus attack dulu. Oke, udah deh. Odin mati. Ya. Oke, udah. Udah ya. Kan 4. 4. Satu kristal. Udah, gue dulu. Tunggu deh. Terus udah deh. Itu dulu. Satu kristal. Cek top ya. Kristal 4 ya? Oke. Ya. Udah bawahnya. Terus. Udah, gue dulu.
Kirin. Mm-mm. Oke. Cool. Terus hasil lah. Terus tadi yang baru masuk. Ini 3 baru masuk kan? Mm-mm. Attack dulu deh. Masuk. Hmm. Expose ya. Oke. Pistola. Udah deh, hentain dulu. Combat. Mhm. Pukul. Terima. Anjir. Risai. Mhm. Beli pistola lagi ya. Iya. Pistola. Mhm. Minus 8.000. Ke Minwu. Cancel. Iya. Kasih haste ya. Mhm. 9.000 semua. Respon dulu nih. Kesara juga ya dia. Heeh. Bayar 1 kristal, tembak pistola deh. Ya. Ya, go. Kan lu habis. Tinggal 2 iya. Go. Tadi ambil 1. Iya. Salah. Udah ya? Mhm. Sarah. Mhm. 1 kristal. Cek top. Ya. Kan dekat. Pukul. Udah kok. Hmm. Ini dulu deh. Terus itu udah dulu deh. Engelbert. Mhm. 2 kristal. 7 ya. Ya, ini aja dah. Jadi 1 6. Cek 2 ya. Mhm. Bukan taruh atasnya sama. Pukul. Ya, cek. Pukul. Udah, go. Tangan lu berapa? 5. 5. Wow. Tuh ya. Break all forward sih. Bayar 8. Iya 8. Oke, udah.
kurang 3. Mm-mm. Jadi 7 kurang 3 4. Hidupin 2. Satu kristal lagi. Cek top, bukan backup. Di situ udah. Belak-bel deh, break Lilith. Ya, cek juga. Mm-mm. Terus udah. Udah ya. Ya. Combat. Mm-mm. Pukul. Pukul. Respon pas pukul. Dal itu bayar 1 break. Ya, ya. Udah. Bentar, hand gue lebih. Kalau gitu gini ya. Satu kristal. Ya. Udah aku. 5 ya berarti pas. Enggak ber 2 kristal terus sudah dan Hand 2. Akan 1. Mm-mm. Bentar, 4. Satu counter ya. Mm-mm. Gue lupa. Hehehe. Ada di satu kristal. Heeh. Break. Ya. Breaknya salah. Hah? Salah buang. Oh. Tadi gue berapa sih? Ini break. Pukul. Pukul ya, kalah. Lupa gue ada glacial. Itu sih gue yang lu cek top kan. Hah? Lu cek top, Iya. habis itu lu ambil ya. Kita bisa bisik-bisik tuh di sini. Bisik-bisik terus mereka orang nggak denger. Emang enggak? Terus kayak lu bisa bisik, lu punya apa? Tapi gue nggak tahu sih kedengeran atau enggak. Oh sampai dekat ya maksudnya. Go for a second. First. Keep deh. Yep. Kristal terus udah deh.
kristal. Mm-mm. Dia apa sih? Tambah 2000 ya? Oh, 2000. Kalau kena damage tambah 10. iya. Cat 5. 2 counter. Udah aku. Udah deh. Satu kristal. Udah aku. Dia harus choose, harus return ya. Harus kan kayaknya dia. Iya. Kumpulin kristal. Belakang deh, break go, terus attack. Ya. Oke, udah deh. Satu kristal. Mm-mm. Cek top. Bukan backup ya. Bawah. Ya, bawah ya. Terus sebentar ya. Mm. Udah, gua dulu. Enggak, nggak ada backup di sini maksudnya. Tangan berapa tadi? 3. 3. Kristal 3. Itu kristal. Attack dulu deh. Naikin ke tangan. Damage ya. Terus ini. Oke, udah. Ada backup gak? Enggak. Kalau gue bohong tadi itu termasuk ilegal kan? Gak tau. Kan gua bisa ngecek sendiri. Break dulu. 2 kristal ya. Tinggal 1 ya kristal. Iya. Satu kristal break. Udah aku. Keringetan mungkin anjir. Ini basah nggak apa-apa? Kirin. Apel Akbel untuk break Lilith bayar 1 kristal. Iya. Terus sudah dulu deh. Hand 2. 2. Ambil 2 ya. Minus 8. Oke.
Tangan 2 ya? Iya. Udah, belum. Tunggu ya. Strike haste. Kau 8.000 ya? Cumancer, The Crystal. Kristal berapa? 1. Terus attack dulu nih, kirin. Masuk. Oke udah, itu dulu. Pukul deh. 8 ya? Bentar. Gak usah, gue dulu ya. Tangan 5 ya? Iya. Pukul dulu deh, attack dulu. Ini. Blok. Main phase 2. Cukulin deh ke Istola. Oke. Terus udah dulu, enter. Hand 4. 4. Gak usah. Udah ya? Iya. Satu kristal ya. Mhm. Cek top. Backup. Mhm. Satu kristal ya. Ya. Top lagi. Cek top. Bukan. Kristal 2 ya. Oke. Gue dulu. Attack dulu deh. Kirin. Bentar ya. Mhm. Blok ya. Oke.
Tangan lu berapa sih tadi? 3. 3 ya. Titan dulu nih ke ini. Berarti 11. Tadi dia udah kena 2 ya. Titan nggak kena damage kan tapi? Enggak, iya. Enggak. Bentar ya. Guanya nggak kena kan? Ya. Mati. Kristal terus sudah enter. Empat. Oke. Bentar ya. Ya, gue dulu. Tangan lu 3. 3. Attack dulu ya. Kirin. Masuk. Phase 2. Sudah deh enter. Sebelum enten ya. Cetli. 1. Ini saya. Udah. Enten ya? Iya, enter. Resign. Tadi ambil iPadnya kan? Oke. Dia.
Draw 2. Hmm? Discard 1. Gue bisa hidupin 1 ya. Iya. Makan 3. Heeh. 1. 1. Oke. Ini 1. Ini 1. Minus 12. Dari efek 1 kristal. Satu kristal. Lilit. Hmm. Break. Ini bisa pukul ya. Iya. Udah aku. Kristal gue 2. Kristal habis ya? Habis. Kasih lah. Satu kristal ya. Tangan lu berapa? 2. 2. Bayar satu kristal, tembak lilit. Bentar ya. Heeh. Ya. Bayar satu kristal, tembak Engelbert. Bayar satu kristal, tembak Kistola. Terus udah Hand. 2 Kristal habis ya. habis. Satu kristal. Mm-mm. Combat. Mm-mm. Pukul. 7 ya. Anjing jatuh semua. Satu deh. Minus salah ya. Minus 7. Apa minus 12? Catli habis ya? Jadi habis. Udah kok. Tangan lu 1. 1. Gua kasih brave ke Istola ya. Nah, Atau ya break over words ya. iya. Hand 1. 1 udah deh, udah. Udah, gue dulu. Tangan 3. 3. Gilbert 2 kristal terus udah deh.
Satu karakter. Naiknya karakter. Ambil 2 ya. Draw 2. Discard 1. Gue bisa hidupin 1. Pistola. Minus 12. ya. Iya. Kasih haste pukul. Siapa? Istola ya? X burst 21 ya? Dah, gua. Pelak deh, break si Istola. Terus udah deh. Glacial. Satu kristal. Tembak robel. Tembak banyak ya? Banyak. Combat. Pukul. Daku. Kirim. Ya. Kristal 1 ya? Iya. Leonis ya? Sorry. Remove 3 summon. Tembak kirim dulu. Dari kiri tembak ya? Minum ya tadi? Iya. Terus udah deh, hand dulu. Hand. 2. Satu kristal. Break. Minu. Minum ya. Cancel? Ya. Break. Minu. Kristalnya tadi berapa emang? Satu. Dapat satu. Makan satu dapat satu. Makan satu dapat satu. Oh, bukannya harus hancur baru dapat 1 atau enggak? Enggak. Gen aja. Oh iya. Langsung Oke. Break. Moneonis. Pukul. Pukul. Iya loh. Muter-muter bos mainnya. Iya. MS5 gue di